Ci lo̱c kɔn jiääk kä cikɛ jiath anɛn malä ca ndaar kɛ thiaŋ kɛ runwaŋ kɛ thaak ni kɔn ti gööl wëë kä Nuer.tv family gua̱n diaal a biaŋ anɛn tin anyiman ni mɛr yaŋ dɔp pal bä raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ kɛ jiath luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä tin diaal a kɔn in tuɔɔk piny cäŋ nuärädan kä nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ Uror County a wëë dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County ba raar kɛ jɛn puɔ̱nydɛ. Ba jɛ bɛ nyɔk kɛ ma luɔc yɛn nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɣöö ci kumɛ Salva Kiir Mayardit cɛ jiɛɛn ɛ wä run kɛ run waŋ kä jɛn tɛ bo̱k rɛy lɔkä kä counties da̱ŋ rɛw. Counties dhɔr mi cɔal kɛ Uror kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County. Wanɛ rɛy lär mi nan bia liŋ ɛ tɛm. Ɛn walɛ kɛ cäŋ kä 11 kä pay ɛn 11 pay ruɔ̱n 2025 ci kumɛ Salva Kiir Mayardit cɛ jiɛɛn kɛ pek ruɔ̱n waŋ nan. La wä jɛn cɛ jiɛn kɛ gan cimnikɛ cɛ wä kä counties rɛy lɔkä da̱ŋ rɛw piny cieŋ kä Jonglei State cikɛ wä dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Uror County. Kɛ ruac nan ci rɔɔdɛ lat gua̱a̱th ɛmɔ ba raar kɛ kui̱ kä tin diaal kɔn kua naath kua kä confuse kɛ rɛy jam ɛn ɣöö yɛn cuarɛ ŋuɔ̱t kɛ mi gui yɛn ɛ gɔ̱a̱n ɣöö lar kɛ jɛ ɛ ɣa̱c ɣöö kɛ rɛw ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣa̱c ɣöö kɛ rɛw tin kɔn te rɛy dhuaar rɛy lɔkä ti tekɛ mec kä lɛ diɛn ɛ dan ɛ ca dee tuɔɔk kɛ näk kɛ kɔn in te kɔn ɛ ci wä jɔw. Ɛ kuɔth kä nɛy ti̱ti̱ ti go̱o̱r kɛ ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi kumɛ Salva Kiir Mayardit bɛ coth rɛy dhuaar rɛy lɔkä. Muruni ni ɣöö min liip lɔw jɛn ci com ni jɛn guäthdɛ kumɛ min cɔal kɛ kumɛ a i̱ ɣöö kä rɛw ni kä Riek Machar amäni wur mi cɔal kɛ Gatwec Dual Ɣöth. Kɛn diaal thilɛ kɛ gan ci mi ti dee bo̱k kɛ kɛ gua̱thnikiɛn mi nyiecni kɛn kärɔɔdiɛn. Ruac ɛmɛ ŋän ba raar kä nɛy diaal kɔn ku confuse. Ciɛ kua naath kua kä confuse kɛn ɛn ɣöö jɛn lo̱k kɛ jɛ ɣöö ba jɛ lar ɣöö ci kumɛ Salva Kiir Mayardit cɛ cop rɛy lɔkä ciɛ cɛ lɔw cɛ kä yuan mac. Mɛ lɔni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ nɛ mɛ a wee kä yɛ yɛn i̱ diaal in kɔn ti ruac amäni ni ɛn i̱ tin kɔn a kua na confuse kɛ rɛy lɔkä kɛ kɛn i̱ kɔn lat kɛ cap ɛ kɛn. Kumɛ Salva Kiir Mayardit ɛ jɛn tekɛ gan ci nɔmɔ kä jɛn ɛnan ɛ wi̱i̱ ɛn täämɛ min bo̱ŋ na cäŋ dhɔran. Mi luni ɣöö nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ Uror County kɛnɛ nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ Nyirol. Kɛ nɛy tin kɔn i̱ lo̱k kɛ jɛ kɛn in ɣöö kɛn pa̱nykiɛn i̱ dee kumɛ Salva Kiir Mayardit ɛ la raandiɛn. Ɛ jɛn nan te thi̱n ɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔn täämɛ la ɣöö kɛ kɛn nɛy tin kɔn tin bo̱kɛ. Bo̱k ɛnan i̱ ci bo̱k kɛ jɛ ni pan ce̱tkɛ mëë canɛ jɛ liŋ ɛ ɣöö cɛ bo̱k pan. Ɛ ciötdɛ dan ɛ ca cɔl ɛ jɛ gaat tëë kɔn ɛ kualɛ cɔl ɛ gaat Uror County tëë ci kac raar kä kumɛ min cɔal kɛ kumɛ SPLA-IO kä ca rɔ mat kumɛ SPLA-IG rɛy dhuaar kä Uror County tëë te dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Pieri Payam rɛy dhuaar kä Uror County. Ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ ci nɛɛkiɛn tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ kumɛ Salva Kiir Mayardit cikɛ rɔ nyɔk kɛ kac raar ɛmɛ wä run kɛ run waŋ kä kɛn pa̱nykiɛn kä a bo̱k rɛy dhuaaran. Ci kɛn naath ci kɛn kä bä duŋdɛ ɣöö jɛn kä result kä nɛnɛ ba raar ba raar kɛ ɣöö la̱rä jɛ yiëë ɣöö nɛmɛ kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Gai Kok ɛn tin kɔn in bä kɛ naath ɛ kɛn kä Uror kɛnɛ Nyirol County kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ jɔɔy. Lakin ɛn nɛmɛ jɛn duundiɛn kɛn lɔw diaal ba ŋuɔ̱t kɛ mi la la̱rä jɛ yiëë ɣöö jɛn duun yɛ lɔw diaal whether nhɔk yɛn ɛ ciɛ lo̱k yɛn ɛ. A jɛn pɛn ɛ thi̱n ɛ mi ciek kɛn ɛmɛ ɛn ɣöö yɛn nɛy diaal ɛn kɔn li̱p yɛn, yɛn cia te thi̱n. Ala ɣöö jɛn mi cɛ cop kä ji̱ kɛɛr da̱a̱r yɛn ji̱ kɛɛr thar gɔlä yɛn nɛy ti kɔn ɛ guic yɛn rɔ̱dun i̱ cia dee thi̱n mäni yɛn rɔ bɛ cop kä yɛ. Nɛy diaal kɔn a lar kɛ jɛ kɛn ɣöö kumɛ Lual Nani cɛ bi te rɛy dhɔaar kä Lɔw Nuer community jɛn tɔ̱a̱w kɛn i̱ yɛ mëëdan. Go̱r kɛn ɣöö jɛn ba nɔ̱ɔ̱kun bakɛ jɔl kɛ mi puɔ̱n kɛ kɛ ce̱tkɛ mëë lan ɛ ya lär yɛ kä media ɛn ɣöö nɛmɛ ciɛ duun dhɔaar kɛɛl. Ca tok kɛ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Nasir ci kɛn min go̱r kɛn ci kɛn jɛ Nasir cɛ dan. Kɛ ɣöö jɛn ci nɛɛkiɛn cikɛ wä rɛydɛ kä ca käm ni jɛ kɛn tämɛ la ɣöö cɛ la wecdiɛn. Ɛ jɛn bä the same ɛ jɛn go̱r kɛ ɣöö bikɛ wä rɛy lɔɔkä kɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ rɔ̱diɛn te ɣöö kɛ commissioner ni ti gööl. Ciɛ gabɛ commissioner ni tin kɔn in cɔal kɛ rɔ̱diɛn kɛ GIO go̱r kɛ jɛ ɣöö bakɛ cuth ci gua̱a̱th cɛ cop kä Lɔw Nuer community ce̱tkɛ mëë ca lar yɛ. Kɛ kɔr path ɛ ci wä jɔw in ɣöö ci yak kɔn rɔl cɛ bi wa kä yɛ kän kumɛ Salva Kiir Mayardit kän ɛ ben. Plan mɛ cɛ pɛn guäthdɛn tämɛ te rɔy thokdan ɛ cikɛ rɔ nyɔk kɛ jiɛɛr kä kɛn bɛ kuany kɛ käth wä kä Köpɛ. Ba nyɔk kɛ mi lar jɛ ji̱ Köpɛ bä ɣöö mi guic yɛn ɛ Nyirɔl kɛnɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Wuror. Cikɛ ji̱ Wuror kɛnɛ Nyirɔl kärɔɔdiɛn kä jɛn ɛ min bo̱k na ciɛ kumɛ SPLA Kitgwang, Kitgwang kɛnɛ thia̱a̱c kä kɛn rɔɔdɛ mat wur mi cɔal kɛ i̱ Salva Kiir Mayardit. Ŋot ɛ SPLA IO Kitgwang mi te piny wur mi cɔal kɛ Gatwec Dual Ɣöth. Ɛ jɛn ŋot ɛ la ɣöö jɛn ŋot ɛ kä party dɛ. Kä ŋot party SPLA IO mi te kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar. Mi kulɛ te kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Luk Bayɛ mi duac kɛ mac rɛy lɔɔkä ɛn täämɛ. Jɛn puɔ̱nydɛ bɛ ŋot ɛ te cuɔ̱ŋnikɛ thilɛ gunship mi dee ben kä kɛn garɛ da̱rɛ wä. Mi luni ɣɔɔ i̱ ca̱p kä kumɛ mi ci kumɛ SPLA Kitgwang mi cɛ rɔ kulɛ mat a ji̱ banɛ tekɛ li̱eŋ thi̱n bä kɔn i̱ dee kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ Nuɔri. Nɛmɛ jɛn ɛ ben ŋa̱raar ɛ ɣöö ca Lɔw nyɔk kɛ mi luɔɔk kɛ kɛn ɛ wäärun kä mɛ cɛ bo̱k run wanɛ mɛ a kuoth ruac lan lat kɛ. Wa jɛn puɔ̱nydɛ tɛkɛ ti ci tuɔɔk thi̱n duŋdɛ ɣöö cɛ bä ruac thi̱n ɛ täämɛ. Bä bä raar yɔk kɛ thaak news bäŋ ni ŋa̱raar kɛ ɣöö go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö nɛy ti kɔn ɛ kuan a confuse ɛ kɛn. Ti lar kä jɛ gɔaa ɣöö i̱ nɛmɛ ŋot ɛ SPLA IO mi te ko̱r thilɛ IO mi te ko̱r kä ruaadɛ ba nyɔk kɛ ma ba luɔc yɛ. Ba repeat and ba repeat again and again. Ɛn ɣöö jɛn ciɛ IO min te ko̱r kɛ naath ɛ kac. Jɛn kua kɔn wi̱c naath ɛ kɛn ko̱ ca SPLA IO min te kä Kitgwang ca wi̱cɛ ca jiäk kɛn ɣöö ba duɔ̱ɔ̱r naŋ rɛy kä ciötdɛ. Ci nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ SPLA IO ti kɔn in te rɛy wec gua̱a̱th ɛmɔ. Cikɛ cu wä röm kɛ nɛɛkiɛn. Nɛy ti kɔn in nak kärɔɔdiɛn kɛ gaat lɔkä kärɔɔdiɛn kä kɔn nuäärä kɔ̱kiɛn ci lɔcda cɛ tɛth kɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Especially nɛy ti kɔn in cɔal kɛ i̱ ciɛn da̱ŋ rɛy lɔkä mi nan yian kä jɛ kɛ Wuror. Mun ni ɣöö jɛn mi cɛ tuɔɔn ɣöö yɛn ji̱ Wuror County today ca yɛ luäŋ kɛ mi ca yɛ kuɔɔth. Ɛ bɛ tuɔɔn ɣöö bɛ tekɛ gaat ciɛn da̱ŋ ti bi li̱w kɔn nuäär ti kɔ̱kiɛn. Bɛ jɛ kä kɔk kɛ bɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ ci nɛy li̱eŋnɛ ci nɛy ɛ go̱o̱r yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ Wuror County. Dee yɛn ɛ nyɔk kɛ mi guic yɛn ɛ gɔaa nɛmɛ wee wur jäŋ a ben ni wur jäŋ a min ca duany ɛ man pɛlɛ a. Wur jäŋ a min ca gär kä nhial a ben ni jɛn ji̱ Wuror. Wur jäŋ a min ca duany ɛ man pɛlɛ a bee ba gaat Wuror bä na jɛn. Yɛn nɛy ti kɔn in cia rɔ jiök gua̱a̱th ɛmɔ ɛn ɣöö jɛn in lar kä jɛ ba yɛ use ɛ wur mi cɔal kɛ i̱ jäŋ. Ci nɛy ɛ go̱o̱r kɔn nuɔ̱ɔ̱r ti kɔ̱kiɛn. Bäŋ nɛy raar kɛ jiath luɔc mi di̱i̱t lɔ̱ŋ ɣöö ci gaat nuɔ̱ɔ̱ri ca rɔ dee näk kärɔɔdiɛn kulɛ ŋua̱a̱ni ɣöö jɛn. Dee rɛt mi ciek kɛ mëë ca la̱t kä Nasir dee ben ni jɛn. Gaat tin kɔn in cɔal kɛ i̱ Red Belt tin ca rial kä kumɛ Salva Kiir Mayardit ti dup kɛɛl kɛ nɛɛkiɛn tin kɔn ti dhɔr mi cɔal kɛ Malual Cɔ̱ɔ̱t ti ca lony. Tin bä dhɔr mi cɔal kɛ Ayod kɛnɛ Wuror rɛy lɔkä. Dee gɔaa ni jɛn ɛ puc ɛn ɣöö dee gaat ciɛn da̱ŋ yiëëkiɛn bɛ jiɛɛn. Kɛ gaat ja̱a̱ni tin kɔn kula ji̱ tɛ̈ran kɛ ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö mi ŋot dee rɛy lɔkä. Ka̱n ni yɔ̱a̱n ma ciɛ ɣöö jɛn ni maarɛ kɛ kɛ. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn rial kɛn rɔɔdiɛn kä kɛ ŋäc kɛn ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ tuŋ mi bɛy bɛy. Mi cɛ tuɔɔn ɣöö jɛn ca rɔ rɛk kä rɛw mëëdan kɛ Nasir kɛn rɛy lɔkä. Ɛn Jubɛ ɛn tämɛ cɛ dee ŋot kɛ mi tɛɛ gɔyni. Ti diaal a ti yɛ plan mi ca rial kɛ wur jäŋ a yɛn nuääri tin kɔn in cɔal kɛ gaat lɔkä dhɔr mi cɔal kɛ Wuror County. Kamɛ mäckun kamɛ kɛ piny ala yɛn kä rɔɔdun. Cuarɛ rɔɔdun guic ɛ ɣöö te rɛydun kɛ ja̱ŋ nɛmɛ kɛ yio̱w tin kɔn tin lät. Kä wur mi cɔal kɛ wur jäŋ a kä jɛn kɛɛl in jiäkni jɛn ɛn ɛmɔ. Ɛn ɣöö dee wä ki̱n ɛmɛ lɛni cop ɛn tämɛ bia tekɛ lia̱a̱ yɛn kä rɔɔdun ci nɛy ɛ go̱o̱r kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛ wur jäŋ ɛ bee la jɛn kɛ ɣöö jɛn jaa dup bɛ ben bɛ ben ɛ la jɛn. Ɛ naath ɛ kɛ no̱o̱ŋɛ. Cuarɛ jɛ go̱o̱r ɛ ɣöö yɛn gaat lɔkä kä rɔɔ bia rɔɔdun näk kä rɔɔdun yɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ i̱ Lɔw. Cuarɛ jɛ go̱o̱r ɛ ɣöö bia rɔ näk kä rɔɔdun. Nɛmɛ bɛ yɛ wä jak kɛ ɣöö gua̱a̱th mi a ben nä bɛ bɛy kɛ yɛ kɛ bɛy mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä jɛ lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä nɛy tin kɔn in dee jɛ liŋ ɛ kɛn ɛ ɣöö ci nuääri lɔkä tin kɔn in kualɛ ŋäthnikɛ. Tin cɔal kɛ tet cuey nuääri kɛn ni ca kɛ wä kuɔ̱ɔ̱th. Ɛ la ɣöö kɛn ni na̱k kärɔ̱ kärɔ̱diɛn. Ɛ buar mi jiääk mi thilɛ li̱eŋdɛ kɛ thilɛ li̱eŋ mi gɔaa. Yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Lɔw kä Wuror County. Dee yɛn ɛ go̱r ɛ gɔaa ɣöö nɛmɛ derɛ ku mɛr kap cuɔ̱ŋ kärɔ̱dun a ku näk kɛ nhial. Kɛ ɣöö ram mi nan ɛ bä kɛ nhial ɛn täämɛ jɛn wur jäŋä. Bɛ cu tekɛ duɔ̱ɔ̱mɛ bi coth kɛ nɛy tin kɔn ɛ go̱r kɛ jɛ puc. Ɛn ɣöö jɛn ɛ ba ja̱a̱ŋ gua̱a̱r nan tekɛ thi̱n ba kä cop. Ruac ɛmɛ jɛn ɛn dee go̱r dee thöp ɛ la lui̱k kä Wuror County kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County. Yɛn counties da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ kɛ yɛn counties ti buɔ̱m buɔ̱m tin kɔn yɛn kɛnɛ rɛy lɔɔkä a gɛr nyimuɔɔrun i̱ Nyabiɛl Dinay. Kä kɛn yɛn nɛy ti kɔn ti nhiam cieŋ kä kɛn yɛn nɛy tin kɔn ti la bäk raar kɛ guwɛ. Mun ni ɣöö jɛn mi cɛ tuɔɔn ɣöö ca yɛ wi̱n ɛ wur jäŋä ci dhɔ lɔɔkä cɛ da̱k kä ci dhɔ lɔɔkä cɛ tɛɛth. Min bä la̱r yɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi bi yɛ däc yɛ naath jɛn cɛ la bɛɛkä kɛ ben mi La nyuth rɔ naath la bɛk kɛ jɛn ben ɛmɛ ci pɛndun ben yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö bia te cön i̱ naath ɛn täämɛ. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn in cɔl kɛ i̱ lɔw tin ŋa̱thkɛ ɛ nɛy tin ŋa̱thkɛ naath cɛ tuɔɔk ɛn täämɛ ɣöö ci gua̱a̱th cop kɛ kui̱dun ɛ ɣöö yɛn bia te cön i̱ naath. Kän nɛmɛ jɛn ɛn bi yɛ jakä bɛ yɛ campaign mi wä yɛn lat ɛ wä kui̱. Ɛ com ɛmɛ wëë kä counties da̱a̱ rɛw tin kɔn tin ca kuɔth kärɔɔdiɛn ɛ wä thil rɛydun ja̱ŋ. Ɛn täämɛ cäŋ cia rɔ käp lac raan ɛ wä jɛn ɛ gat gua̱n piny ciɛ mɛ ca näär amɛ pan. Jɛn cia ŋa̱c ɛ gɔaa wä kuɔ yɛn raandun. Mi luni wä jɛn thilɛ gat jäŋ ɛ mi cia nä pan näk yɛn ɛ gat lɔɔkä. Min ci tuɔɔk bän walɛ ɣöö kɛn gaat tin kɔn in buɔl kɛn täämɛ kɛ gän cip kɛ gaat lɔɔkä. Di̱t ni lɔw kä yɛ ce̱tkɛ mi ŋäc yɛn ani wänkä. Advice ɛmɔ a wëë kä yɛ yɛn di̱t tin kɔn i̱ cɔal kɛ di̱t lɔɔkä bia raar gua̱n diaal kɔn ti yɛn thi̱n ɣöö lueekä gaat tin kɔn in te kä Wuror kɛnɛ gaat Nyirol County. A kuth tin ni min te nhial thi̱n kä bia cuɔ̱ŋ ŋa̱cni jɛ gua̱n ɣöö bia duɔ̱ɔ̱p ɛn bi wëë kɛ yɛ bo̱o̱r bia jiɛ i̱di. Duɔ̱ɔ̱p ɛn bi wëë kɛ yɛ bo̱o̱r bia jiɛ i̱di. A jɛn ɛn dee go̱r dee ka̱m yɛn ɛmɔ ɛn ɣöö ba kɛ ɣöö jiök ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Cɛ luɔth bo̱k rɛy lɔɔkä kä ciɛ county kɛl ɛ min cɛ bo̱o̱n walɛ. Cɛ bo̱k kä Wuror County kä jɛn bä cɛ bo̱k kä Nyirol County. Kän täämɛ jɛ a jäl bä ɛn ɣöö go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö jɛn ni ben nɛy tin kɔn in cɔal kɛ i̱ lɔw ti te dhɔr mi cɔal kɛ Walgak. Ala ji̱ kööbɛ tin te kä Walgak bä jɛn bä bɛ yɛ moc kɛ dɛy bä bɛ yɛ bo̱k. Wä yɛ gaat rɛy wi̱i̱ni ciɛ rɛy riaŋni tin kɔn in bɛ jay wiaa piny ciëëni kɛ ɣöö piny cieŋ lɔɔkä mi nan di̱tdɛ. Wä yɛ gaat gua̱thni diaal kɔn in tekɛ thi̱n a gaat ca näk. Te dee dun ɛn ɣöö jɛn go̱rɛ jɛ bia rɔ̱dun woc gua̱thni diaal kɔn in te yɛn thi̱n. Naŋ a gaat piny ɛ do̱n ni wuni köör gua̱thni tin kɔn ɛ bɛ kɛ bɛ jɛ thi̱n. A jɛ ruac nan ɛ bɛ kɛ ŋa̱ raar nɔmɔ ɛ breaking news. Kamɛ ni jɛ kɔn diaal ɛn ɣöö tɛkɛ nɛy ti kuan a mislead ɛ kɛn kä media. Jiök kɛ naath ɛ kɛn tekɛ ɣöö i̱ nɛy ti kɔn ɛ nyieny ɛ SPLA-IO kä ruaadɛ thilɛ IO mi a ko̱r ɛ SPLA-IG mi nyieny ni jɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri lɔɔkä tin kɔn ɛ te rɛy lɔɔkä ni wän tin muɔ̱t ɛ wi̱c jɛn kɛ puɔ̱t i̱ ciɛ te thi̱n. Ci com ni gua̱a̱dɛ kɛ jɛn puɔ̱nydɛ bɛ wä rɛy lɔɔkä kɛ cɛ gua̱th ti kɔ̱kiɛn ɛn kɔn ɛn guiyɛ. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ kɔn tɔ̱a̱c cɛ kɛ tɔ̱a̱c lakin cɛ ku wä kä gua̱a̱dun ɛn guiy yɛn ɛ kä ŋääth yɛn ɛ ɛn ɣöö rɛy lɔɔkä bumɛ. Ɛn täämɛ jɛn bɛ ku dieel kɛ lɔw gua̱thnikiɛn naŋ diɔ̱k diaal. A ci ma thok duël kɛl a jɛn ɛ ben ŋa̱ raar ɛmɛ ciek kɛ ɣöö na kä jɛn wä kɛ rɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi bi Nuɔ̱t dɔ̱t ti bi bɛ bä raar kɛ niööth thiaŋ tin kɔn la no̱ŋ ɛ yɛ yɛn i̱ diaal kɔn te kä Africa jiath lɔaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ma ley kä nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ Nyirol kɛnɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ Wuror County. Mi tëëkɛ mi ci rɔɔdɛ lat kän min ci rɔɔdɛ lat kɛ gua̱a̱th duŋ tiɛt wee ben ɛ bi Nuɔ̱t dɔ̱t ti bi ɛ ka̱m raar ɛ walɛ kɔn diaal ɛ gui̱c kä tin diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn jɛn ben ŋa̱ raar nɛmɛ balɛ jɛ kä thaak ni kɔn ti go̱o̱t wee kɛ ben tɔ̱.